Nai le nu le pa, u le nau a kuamah pek i dam kim tek hiam aw? Tuni April kha ni 6 ni na, USA nitak nai 8 le lang pawl in ah, ZI USA kipawlna, USA kipawlna panin ah, Political Affair Committee makaihna tawh tuni takin ah hiah, i minam sungah khangno khangthakte sung panin ah minam a it a vei le lai lamah journalist lam hi ta leh, i minam a dingin ah i muan i suan, nungin ah zong International Zomi Peace Conference ah ZI USA in inntek sem ahihna a sap, hong kihel thei lai a hi ta leh, hih news lam, journal lam, reporter khat hi Pu Zam Thuam tawh, hih Political Affair Committee panin ah hun nuam hun pha khat Topa in hong pia ahih manin ah a masa in Topa tungah lungdam ko hang in ah, tuni takin ah den sung teng, themkhat mipi in ah hong ngaidam un la, technical issue pawlkhat hong om ahih tak ciangin ah, om un tuamtuam panin ah a kikaikhawm ahih tak ciangin ah tua khat zong, hong na ngaidam un la, tu in ah hun neih tantan hong zang to un ah. Pu Zam Thuam pen a khualui Laibung hi in ah, tua khit tak ciangin ah 2007 a kipan in ah Zomi Siamsin Kipawlnate a makai semtan ahih theih bang in ah minam sungah a kihel kawm in ah Zomi level bek lo in ah Chin State bup a om sang naupangte kipawlna zong, 2012 a kipan in ah kihel to in ah, tua kawm mah in ah, a diakdiak in ah, 2009 khawng in ah The Voice Journal ci in ah Kawlte, Kawlgam bup level a kihawm journal te ah zong free reporter sem in ah, tadin thauh i ci diam e, thukan le thupuak lai a, sem in ah, tua khit ciangin ah Tedim, Tedim ah 2012 kim a, Tedim ah CNF te deih lohna lungphona ah zong, Andrew Tha Tuangte tawh zong na makai in ah, tua bang in ah minam a dingin ah, siamsin ah a kihel to kawmkawm mah in ah, minam a ding a sem toto khat, tua bang in ah, tuni ciang lai tawh, a thu tawh, a lai tawh le news tawh kihel in ah ma a na pang to khat in ah, ko Zogam sungah thupiangte mipi a it mahmah dungzui in ah, a sang kawm mah in ah tua bang a sem toto a diak in ah lai lam tawh le news lam tawh, i minam a dingin ah Pasian hong tawisang khat ahih tak ciangin ah, tuni takin ah amah ZI USA, Political Affair Committee in ah, hih bang in ah, thulu hoih mahmah khat tawh, ei Zomite aitang dingin ah, thu hong gen in cih tak ciangin ah a hun neih loh pipi in ah, hun hong pia ahih manin ah Pu Zam Thuam tungah lungdam in ah, amah hong gen ding thulu ahih leh, hun thak Zomi kalsuan zia ding etkholhna ci in ah, hun thak Zomite kalsuan zia ding etkholhna, Kawlgam ahi zongin ah, tua ciang gam tuamtuam ah om, leitung bup kiu li a om Zomite bangci bangin ah hun thak sungah kalsuan ding cih thulu tawh Pu Zam Thuam in ah na mic hong hong in la, tua kipan ah nang hun nong la to na suak taktak in ah, hih thulu tungtawn in ah mipi leitung kiu li a om mipite in ah, a zak theih ding, a theih theih ding in ah tua thu nong lui nading le hih hong ngaihsak, hih lak hong ngaihsak khempeuh na share sak un la, mi tampipi tungah hih bang khangthak Zomite in ah, Kawlgam le Chin State bek tam Kawlte lakah, news reporter tawh na kihel mahmah khatte in ah, a mai muhna sinna khempeuh le minam dangte tawh kihelnate hong hawmsawn ding ciang na share sak un ci in ah, tua kipan Pu Zam Thuam hun hong la un le lungdam hi. Lungdam hi. Ken Pu Thomas. Ken aw hoih tak kiza mate. Ken, themcik tutung a i thugen ding pen kei zong ka na hi, IZPC khawmpi ma pek a, ka na kigen khol hi in themcik laimai bel tampi a naih tak ciangin ah, i zawh man zah ding hanciam ni maw in, intro dangte pai nawn lo in ah, i thulu a pai pah ni. Hun thak Zomi kalsuan zia ding etkholhna i cih tak ciangin ah, hun lui, hun lui a kei leh a beisa hun ah i kalsuan zia, a kei leh a beisa hun ah a pai khinsa teng khempeuh tungtawn pan le, tulaitak ah i hih zia mate present, past and present, tua teng khempeuh khiat tak ciangin ah future bangci paisuan, future i kalsuanna, mailam a i kalsuanna ah bang dan a kalsuan ding hiam cih etkholh nopna tawh hi a, hih pen kicing ding hi cihna le hoih pen hi cihna hi loin, hih teng khempeuh, khat peuhpeuh i kikup ding le i gen ding tak ciang a bulpi a neih ding mate, thu bulpi a, thu bulpi a i ngaihsut dingte sungah khat a, hih thute zong, i hel ding kilawm kha inteh cih ngaihsutna tawh, kong bawlkhiat hi a, tamzaw ah hihte khempeuh pen man hi, hoih pen hi cihna hi lo maw, cih pen a masa in gen nuam ing. Tua tak ciangin ah i thulu ah lut to pai ni lehang, tuhun tak ciangin ah i minam le Zomi Zogam cih pan kipan i minam i et tak ciangin ah thangah lohna, tua ciang thu tuamtuam, i muhzia tuamtuam om ci ni. Ahi hang i minam vai i et lian a ahih leh i minam tawh a tonkhawm ahi Kawlgam, Zogam, Zomi i et a ahih leh Zomi tawh a tonkhawm ahi Kawlgam mi cih dinmun pen i et ding kisam a, Kawlgam i cih pen leitungah om ahih manin ah leitungah om mihingte i nuntak khuasak zia cih zong i et kul hi. Tua hi ciang Zomite i nuntak khuasak zia, gamvai thupom zia, tu laitaka pianzia teng khempeuh i et tak ciang, khatna a Zomi pen i muh masak ahih tak ciang en a Zomi bek kimu kha. In tua i khen deuh a Kawlgam cih ahi a golzaw khat na om leuleu mate. Tua Kawlgam gam mite i nuntak zia. Tua tak ciang leitung global culture mate. Tu laitak leitung, tua le leitung i tu laitak kalsuan zia, gamvai thu kiphah zia ci ding hiam, world news order, world order mate bangci om hiam cihte tungah i minam i et loh tak ciangah khat veivei en zong tha i ngah loh banah i kalsuan zia ah, i kalsuan zia ding i gelna mate, era, computer bang hi leh era kah ci mai ni. In tua bangma tangtung ding thu tampi tak om napi tangtung zo lo dinmun kitung thei maw. Tua i tak ciangah hih teng khempeuh en a masa in ah i etkhop nadingah i omna, omna, tenna le minam cih thulu ke tawh enkhawm masa ni. I minam hihna pen koikoi ah i om hang kikhel het lo hi napi, i thupom zia, i nuntak khuasak zia le i tenna mun zui ah i thupom zia, i thulet zia, tua ciang minam tungah i muh zia pen na kilamdang hiuhiau thei maw kai ve. In hih dan i et tak ciang, hih thu kong gen ding tak ciangin ah India le Kawlgam ah kikhen ahi Zomite sung pan, Kawlgam ah om Zomite i background, Kawlgam ah om Zomite i dinmun pan kong gen ding a, hih san teng a om, kong gen ding data a tamzaw zong pen sak le khang Zomite hi loin Kawlgam lam Zomite bulphuh a hong gen ding ka hih manin ah Kawlgam lam Zomite i dinmun pan hong gen hi. Ahih kei leh Kawlgam a om Zomite huam a tua tawh etna pan hong gen hi cih zong nong muhsak ding un ah hih teng pan thum nuam ing. In tua le Kawlgam sungah Zomi bangzah taktak om ding hiam? Zomi cih tak ciang a huam deuh dingin gen leng min kitap tangtang mate, min tap a nei tangtang, ei minam sung i et tak ciangin ah ei i origin, i tenna le i suahkhiakna mun pen i et tak ciangin tu laitak Tedim District, Tedim Khazai a kici Tonzang Tedim myone sung pan ahihna kimu a, 2013, sorry, 2014 census zui-in en lehang, Tedim le Tonzang township ah pen mimal 100,000 val deuh kiteng. In Kawlpi tawh gawmin hi lehang pen a tenga tam pai to nawn lo ci ni maw. In i et tak ciang 2014 Kawlgam census zui-in en lehang pen Kawlgam sungah Zomi a kici zaw deuh teng pen 18,000 pan 20,000, sorry, 180,000 pan 200,000 le lang kim kikal ki-om le kilawm ahi ve. In tua i sung pana pen za ah 50 pen khuata sungah kinungta. In myuhpaw hih urban area a teng pen za 50 kim mah kipua kha ding, Tedim, Tonzang, tua khit tak ciangin ah Kawlpi ah mate, tua tak ciang Kawlgam sunga khuapi tuamtuamte ah a tengte en lehang pen Kawlgam sunga pen, Kawlgam sunga teng teng tawh, tua ciang leitung bupa huam teng tawh en lehang pen overall in estimate bawl lehang leitung bupa Zomi pen, Kawlgam Zomi pen mate, 250,000 kim bang kipha thei ding. In hih pen roughly a estimate bawlna hi ziau ci ni maw. In a hiang tua i sungah lunglut huai mahmah thu khat pen bang hiam cih leh za ah 50 kim peuhmah, za 50 sang a tawm zaw het lo pen koi ah kiteng hiam cih leh urban area hi lo in rural area, khuata kiteng maw. In khuata i cih tak ciang khuata mawkmawk hi lo in ah, khamtung Zogam khuatate ah a kitenna pen 2014 census zui in en le hang kimu thei. In Tonzang Township le Tedim Township i et tak ciang a 2014 census a tungtawnin hi leh, rural area khuata sungah a teng pen 85% hi in ah, khuapi sungah a teng pen 15%, percent 15 bek na kihi e maw. A hiang Kawlpi a teng le Kawlgam sung khuapi tuamtuam a tengte i et tak ciang a bel themcik kilamdanna om. In hi i gen tak ciangin ah, den tak ciang i gen to ding thute tungah kipua i cia maw. In hi leitung bup ah mun tuamtuam ah i kithehthang khit tak ciangin ah Zomite i nuntak zia pen a khangto tawh kibang. A hiang Zomite khangto takpi hiam cih a langkhat pan en kikin hi lehang Zomite pen a khangto hi lo zaw in ah, leitung i khantohna tuihual in hong ban le leitung i khantohna tuihual in hong lok na hi. Zomi sungah i buaina hi te leh gamvai buaina, nuntak khuasak zia, buai zia, kalsuan zia pawlpawl a tampi hong kikhelte le, tuate i hong nawk nuntak zia buaina pawlpawlte en lehang zong pen ei sung pana a piangtawm lian sangin ah, i kim i pama tuihualten hong nawkna hanga ei i minam sung kilokin tua hanga buai kikna pen tamzaw pian maw. Tutak ciangin ah hi i Zo puan mahmah en ni. Zomite khangto i hiam, khangto lo i hiam cih i theih nop a hi leh i Zo puante mahmah zong pen vaikhau tawh a kingan maw? Vaikhau tawh a kingan maw? Ai kei a hi leh Kawlkhau tawh kingan maw? Senkhau tawh maw? Cih hi in ah, hi i Zo puan mahmah i ngat nading khau na leng pen Zogam pan a piang khau hi lo hi cih mate. In tua pen i theih ding kisam. Zogam, Zomite i silhzia, Zomite i design tawh a kibawl ahi zenzen hang, hih puan a pianna nga a kisam masa hi khau pen Zomite sung pan, Zogam leitang tung pana a piang khau hiat lo e. Tua hi mawk ahih cianga, i minam pen khangto takpi hiam i cih tak ciang a khangto takpi hi lo zaw in, khantohna tuihual, leitung i khantohna tuihual le tualsung mun tuamtuam pana khantohna tuihualte in ah hong ban kha, hong nawk kha hi zaw hi cih zong i ngaihsut dingin ah gen nuam hang. Tua le Zomite i thupom zia tawh kisai in ah i omna i tenna munin bangdan kilamdanna piangsak hiam cih en pha to ni. In a masa penpen ah Zomite i tenna pen Zogam khuatate. Tua panin ah kipusuak in ah, urban area, khuapite, khuapi sungah kiteng a, a diakdiak Kawlgam sungah a huampin en lehang tua pan Kawlgam sung khuapi tuamtuam a kiteng. In tua khit tak ciang a nihna Malaysia ai kei leh gam nihna i cih ahi mate. In Kawlgam pan i pusuak tak ciang i tun masakna gamte a kiteng. Tua panin ah, tua gam nihna khit tak ciang bangbang hi zong ka belh nang, hih munah pen ka khan ai kei leh ka khang ka zat nang mun hi ei cia i belhna gamte a kitung gam thumna mate. Tua hi in ah a huampin en lehang gam khatna, gam nihna, gam thumna ci in om a. In gam khatnate i thupom zia le gam nihnate i thupom zia, gam thumnate i thupom zia pen a huamin en lehang khat le khat a taktak tak ciang kibang lo. In gam thumna hong tungsate in pen amau bang hiam cih leh hih mun pen ka belh nang le ka tul nang mun hi cih tawh tua munah pen amau inn le lo zong uh, a sum zonte uh zong pen a khangkhang a tua munah khuasa a nuntak theih nang a, sustain ahi theih nang mate. In tua ahi theih nang a pen amau kigingin tua ding sum zong, tua ding nuntak khuasak zia zong. Gam nihna leuleu tak ciang a pen hih i tual leitang pen nusia khin. A hiang a belh nang taktak, khangtawna luphum nang a a belh nang gam hi nai lo ahih ciang a, pawlkhatte pen neih le lam tawh a neih le lam a zong in a khol uh ahi hang a tamzaw ah, hih a kikhin thei lo van ahi mate, innte, inn munte cih pen gam nihna a belte in ah zong khol lo zaw in a kikhin thei le amau tawh a kitonkhawm thei asset nam mate in, van le nate, sum, suai cihte, tuate amau na khol uh zaw. In tua le Zogam a omte leuleu le Zogam a omte tak ciang a pen i theih khitsa bangma ei i tualsung nuntak zia i ngeinate tawh kinungta. In Gam thumna omte in ah amau i hun teng khempeuh pen sumzonna le paizonna pan kipan amau nuntak khuasak zia dingah a tai ziahziah laitak, gam nihnate in ah amau i belh nang gam a tun theih nangah a nuntak nang uh a dinzawh nangah hanciam a hun tawh a tai laitakah pen Zogam leuleu tak ciangah pen, Kawlgam a om Zogam leuleu tak ciangah pen ei i Zo ngeina, i nuntak khuasak zia, khat le khat kizopnate tawh khat le khat kilen dimdiam a nuntakna mate, tua tawh kinungta. Tua hi ciangah hih thu thum, mun thum, munpi thum ah i kikhen zah khat a, i nuntak khuasak zia, i thupom zia le hun tungah i muh zia mahmah zong pen a huampi a thum a kikhen ahi ve. A man kha ding hiam cin IZPC khawmpi ka kah tak ciang en sim pian e. Tua bangmah ei i dinkhiatna, ei i paikhiatna, ahih kei leh tu laitakah i tenna mun tawh kizui a pen i gamtat khuasak zia zong a tawm a tam a na kilamdang takpi a, i thupom zia zong themcik kilamdang. Zomi hi hang cih lian ahi lo, thupom zia honpi khat ah pen tampi kilamdanna na om e. Tua le Kawlgam sung en lai ni. A Kawlgam sung pana pen Zogam khuata omte in ah ko i nuntak khuasak zia tel kei uh teh cih pen ko Zogam khuatate a pai ciatciat a tentan ka va piak kawikawi tak uh ciang tua pen kitamzak pen e. Tua ciangah pen kei zong a tamzaw ah Kawlpi le Zogam sung mah ka khang tamzaw a zang ka hihna tawh in khuapi sung pan a diakdiak Zangkong pana hong ciahte, hong hawhtote, ahih kei leh hong ciahte kiangah pen ko tual sunga omte nong tel kei uh hi, tual sung i thuak ciak nong tel kei uh hi kici lai a, Kawlgam tektek hi lai maw. In tun zong pen tual sunga omte in ah thu khat peuhpeuh ka gen tak ciang a taktak in a mel dita, dita pen khansa kei teh, tual sung i omzia pen na feel kei hi cih tawh a, pawlkhat in ah mai hong maingapte in tua tawh a thu gen uh maw. Tua hi ciangah i thupom zia, i thumuh zia pen i omna mun tawh kituak a khat le khat kilamdang hi cih, tua thulu nihna gen nuam hang. Thulu no nihna maw. Tua bangma manpha i sak zia zong kibang nawn lo. In Zogam ah pen i Zo ngeinate, tuibuk muam khat, niangtui hai khat, sabak khat cihte in pen thu, tuate tawh kizom dimdiam a thu kigen lai. Tua bangma pen dahna nopna khat om hen lai hi le khuazanga holiday a tua ni pen kizang, kumpi kisam lo, ei le a hi thei. Tua ciang nitak lak, sunkal laka pen inn omte khat le khat kihawh thei. A kisap a hi le zong lo lai a va kihawh in va kihopih thei. Gam nihna omte tak ciang leuleu tak ciangah pen tua dinmun peuh ngah nawn lo. In tun social media a minthang mahmah hi, tuni off maw a cih pen uh mate. Na off hiam cih hi ta e. I off kei a hi le kimuh ding na leng pen a lem nawn lo dinmun hi leuleu. In gam thumna leuleu tak ciangah pen a hun uh a toi banah a ihmut hun ding na leng uh hawmkhia hi ta mate. In Kawlgam dana niangtui sai a tui in a awng zaizai nui zaizai cihte pawl om thei nawn lo. In a hiang a Kawlgam leuleu tak ciangah pen hamsatna tampi tak kawmkal pan u le nau khat le khat kimu in tua teng khempeuh tawh va nui lingling in tua pen amau a dinga hih a kimu thei nuntak zia sum le pai a hamsat hang, psychology a za amau i nopsakna i lungmuanna happiness khat pen tua in ah na build leuleu maw. In a langkhat pana pen gam thumnate tak ciangah pen amau i innkuan na leng tawh hoih taka kiho man hun ding na leng pen a hamsa dinmun tung leuleu. Tua hi in ah manpha i sak zia, i san zia, manpha i san zia banah manpha i sak zia na leng kilamdanna om to. Tua hi le minam hihna i pom zia, minam bang ciang tung ding hiam ci i et loh tak ciangah pen minam hih zia zong pen hih i tenna phualpi thum, a huampi a i et phualpi thumte dinmun tawh kituak in ah minam hihna zong i pom zia pen khat le khat kibang, mun khat le mun khat a huampi a kiban lohna mun om ahi ve. In Zogam a omte peuhmah in pen amau Zo ngeina tawh nungta lai, Zo ngeina sep zia, khuasak ziate tawh tu dongah nungta lai, lo khawh ziate tawh nungta lai. Tua hi tak ciangah amau a dingah pen Zomi a kia hi le ei identity cihte pen tua zahpi a amau i lungtang sukha khol lo in a veina bekin a sukha hi in ah, a tuakna le thuaknate in ah a sukha hi lo mate. In veina bulphuh. Gam nihna tak ciangah pen a tuakna a thuakna dungzui. Tua tak ciangah pen gam thumna tung khin leuleu tak ciang a thuakna a tuakna khit tak ciang a muhna a telna cih tawh pai toto. In a hiang i origin ahi Zogam ah i et tak ciangah pen tuate in amau Hih gam nihna le gam thumna i buainate tawh amau pen na buai kha ngei het lo. Tua i cianga pen ei i minam vai-ah i thupom zia, i feel zia level pen kibang thei lo. In tua pen mailam i ngaihsutna ah tua teng khempeuh bangci a balance bawl ding hiam, tua i balance i bawl theih kei a ahih leh a puk thei masa ding thu khat hi ci. Tua hi na a tomin gen to le hang, hih kum zalom 21 sungah Zomite i nuntak khuasak zia le Zomi a cih ahi minam i hihna tungah i thupom zia pen a huampi a thu thum a kikhen a, khat in ah tual sunga omte in amau i hihna tawh Zomi pom a, thutak ciangin ah thu ngaihsut zia ahi maw, tuna concept ah. A nihna, gam nihnate in ah a tuakna, a thuakna tungtawn pana pen a minam pom zia, thupom zia nam khat piangin, gam thumna omte in a thuakna, a tuakna banah a muh zia, a tel zia tungah thupom zia pawlkhat hong om a, tua teng khempeuh kawmkal ah balancing khat i bawl ding kisam hi cih thulupi masa tua tawh gen nuam hang. Tua hileh hih thupom zia tuamtuamte le Zomite va en ni ci le leuleu le hang. In i ngaihsut tehkak dingah utopia le pragmatism maw, pragmatism cih thu ngaihsut zia. In utopia i cih tak ciangin ah, ken bel Zopa in ah gel sin thu ci mai ni, a sang penpen i sun mang. Zogam pen bang ciang piangsak ding cih a sang penpen i sun mang. In a hiang utopia cih pen a taktak tak ciangin ah a kammal i et tak ciang no place cihna, Greek pau ah no place cihna a om lo mun cihna hi mawk in, a hiang tua pen koi a om hiam cih leh ei lungsim ngaihsutna seihkuyin, dream, tua i sungah a om mun ci ni. In pragmatist i cih tak cianga pen bang hi leuleu hiam, gel sin thu hi nawn lo, taksin thu hi ta. Taksin thu hi in, nisim i nuntakna hih i gelna i sepna a piang thei takpi ding bang ciang hiam? A hi takpi pen bang hiam? A sih tei a, Kawlpau ah hi leh a sih tei a mate, tua i tung pana a ding, lettui padana hua di kici sa in ah, in a piang takpi le khuasuak takpi ding thute pom zia hi in ah, thu nih, hih thu nih pen om tuak, ahi hang khat peuhpeuh uang lua hen la hi leh pen piang thei lo. Utopia in i gel le i vision mate, i muhna in, ei mite in bel vision kici ziauziau in ah, Zogam pen a sang penpen hih bang ciang tung thei ding hi cih i ngaihsutna, i lunggelna bek tawh i pai tak cianga, tua bek i gen tak ciang, lettui ciah lo, practice hong pian loh tak ciang, mipite kawmkal thanemna hong om banah zahpihna cihte piang. In tua dingah bang kisam hiam cih leh i vision a ding, i vision lamah manawh a i kalsuan laitakin ah pragmatist approach, lettui ciah taka kalsuanna, practice tawh a kalsuanna pen kisam leuleu maw. In tua hi in ah hih thu nih pen a langkhat le langkhat, tawikhai langkhat le langkhat ah a om dan ngaihsun leng, a langkhat in hong lek luat lian a ahih leh, tua balance a kisiat nini pen i minam sung kitelkhelhna ahih kei leh, thusia ahih kei leh, thu hoih lo khat peuhpeuh piang thei cih i ngaihsut ding kisam maw. Tua hi cianga pragmatist le utopia, utopia om kei leuleu le, in hih i dreaming te om kei leuleu hen la hi leh, thu i ngaihsut tak ciang, ahih kei leh mipi tua i gen ding tak ciang pen hanciam in sem le hang bang ciang tung ding hiam, tua muhkholhna, ngaihsutna, sunmangte tawh hoihtakin va gen kei in hi le hang, khat thalawp taka na i sep theih nang, a si, thaza mate, tha kipiak nang, thaza om lo ding hi leuleu. Tua thaza a om theih nangin a vitamin bekbek ahi, i sunmangte mate, utopia pen vitamin dan ngaihsun leng, vitamin bekbek va pian hi leng, sikhum zunkhum kingah thei e. Tua hi ciah practice ahi zaw deuh ding a, nisim i nuntakna exercise bawl ding, an kha zong ne ding, zatui kha zong ne ding, vitamin bekbek ne lo ding ci leuleu ni mate. In tua gel pen diet le vitamin kikal ah balance i bawl bangmah, utopia le pragmatist kikal ah balance i bawl theih tak cianga pen i minam cidam ding, i Zogam cidam ding hi cih tua thulun nihna i thulun neu khatna tua gen nuam hang. Tua tak ciangin ah hih ideology lam mah tai lai le hang, idealism le realism kikal ah tua zong piahtana pi khat om leuleu ei. In ideal အုပ်စု in a bang ci ding hiam cih leh a hoih pen, a hoih penpen cih tua Ideal osute pen va tai ding. Tua laitaka lian list te leuleu in bang ci in, ahi penpen, hi pen ahi hi, ahi thu hi cih le a hoih thu hi cih kikalah ngaihsut kak ding thu om leuleu maw. In thu hoih i cih khempeuh pen a tawntungah kisem den zo lo e. In hih idealism le realism cih pen et gentehna in gen ni ci lang, mihing khat pen hoih mahmah. In mihing khat hihna a hoih penpen bang a hih ciamnuih bawlna i neih ahi mate. In mentamite actress te bang hoihsa luai cia dai leng ngei lo dinga ngaihsun cihte pawl. Tua bangzah donga hoihsakna a hoih penpen a mihing khat ngaihsun, kisapna nei lo dia i ngaihsut laitaka tua osu inah mihing khat i hoih theih penpenna pen ideal osu in pom. Tua laitaka pen realist osu leuleu inah bang ci hiam cih leh mihing khat aih tak cianginah mihing hihna tawh kituak thanemna nei ding hi cia pom leuleu. Mihing khat pen hih bangzah ciang a hoih penpen hih bangzah ciang tung thei hi cia ideal osu in mate khatvei gen kik lehang a pom laitaka realist osu inah bangdan ci hiam cih leh mihing khat aih tak cianginah aman mihing hihna tawh thanemna pawlkhat nei thei ding hi cia pom leuleu. In tua bangma kivakna le siamna zong nei ding hi cia pom maw. In tua hi inah en zong hih minam vai le gam vai ah hih ideal osute in a hoih penpen ding a tawntunga thu hoih penpen a mu den, hoih muh den, a hoihna sung pana a sang pen va en den. In dena utopia le pragmatism bangmah inah, pragmatism bangmah inah hih idealism i cih zong pen va hoih muh theih lo kei thapai lehang pen a tawpna bang piang ding, i thanem ding, i minam mahmah i mipite thanem ding. Tua hi ciangah pen hoih muhna le hoih gelnate pen i minam a dinga ahi ciang khat kisam. Tua bangma tua hoih muh den kei in hi leuleu lehang leitung i cih pen, mihingte i cih le leitung i cih pen kisia thei, kikhel thei mate. ဖောက်ပြန်တဲ့ သဘောတရား ရှိတယ် Kawlpau in gen lehang. In tua kawmkalah siat theihna a om leitungah mihingte lungsim zong pen a sia thei hi cih a pom realism ngaihsut zia tawh a, hih teng khempeuh piang thei ding hi, sia thei ding hi, hoih thei ding hi cih ngaihsutna tawh i kalsuan loh tak cianga pen a hoih penpen dia lamen den mate. In kituk kha thei. Tua hi cianga a hoih penpen le ahi hoihna le hihna kikalah balancing tawikhai a, a lekzaw omsak lo a, hoihna zong ahi ciang khat. Ei, hih pen mihing hihna ai kei le minam hih, i hihna, ei pen hih dan hiang ei ci hihna zong ahi ciang khat. Idealism le realism pen a kibalance dinga khai, khinkhai theih ding kisam leuleu maw. In tua khit tak ciang i minam sungah a buaihuai mahmah thu khat, thulu no thumna pai kik leuleu hang. Demagogue's trap i ci ahi thugen siamte i kawmkalah awkcipna. In hih thugen siamte i kawmkalah awkcipna, thugen siamte i thungaihsut zia tawh kingakna pen demagogues kici ina. In hih demagogues i gen tak ciang muh theih pak dinga pen kua om ding hiam cih leh Hitler hi pah ziau. In amah pen thugen siam, ama dinga mi tampi tak si. In a tawpna dongah a site na lengin amau i sihna, a sihna lampi a totna thu pen bang taktak hiam cih tel lo. In a genpa i gen pen thupi sa lua i cianga sihpih zawzen ta. Ahi hang ama i makaih Germany gam i et tak ciangin a hoih penpen dinmun tung peuhmah lo mate. Gal a lelh banah tu donga a ci ziathuai penpen, a ci ziathuai penpen gam kimakaih zia kingaihsun in tu dong banga le leitung a zat kik nawn het loh ding thungaihsiat sutzia, thupomzia pawlkhat a piangsak pa Hitler pen kiciamteh. Ahi hang ama i hunah ama i thugen a za khempeuh in ama i nung zui nuam, zui ngam mate. In tua hi in thugen siamte i nung i zuihna a piang thei thu. Tua khit tak ciangin Patrick Henry i cih pen hih USA a omte bangin za ngei hamtang ding mate. Give me liberty or give me death. Suahtakna pia in, tua i kei a hileh sihna pia zaw in cih tawh American gam suahtak nang huna deihtak thu gena mipite a lawpsak ziahziah. In England kumpi a do ziahziahna ah gam mite thahat nanga, American gam mite thahat nanga thugen siam minthang khat hi ina. Thomas Jefferson te, John Adams te in bang ci hiam cih leh, Henry pen ama i hun a dinga thugen siam penpen mihing hi ci ngiat uh maw. A thugen pen siam sa lua. Ahi hang a nungtak cianga Thomas Jefferson in bang ci hiam cih leh, in Henry bel thugen siam mah hi ven, thugen siam ciang lian bek mah hi in ah, hun sau a ding muhkholhna thanem hi. Tua cianga pen thu pen telkheh sitset a, thu ngaihsut zawhna zong hat het lo hi ci-in na gen kik leuleu ven. Thugen siamna i a lang khatah ama i thanemna om. Ahi hang amah pen mi thupi khatah kiciamteh lo hiam cih leh, mi thupi khatah kiciamteh. Bang hang mi thupi khatah kiciamteh hiam cih leh, amah thugen siampa tawh a kithuah khawm ding thugel siamte na om ahih cianga, Thomas Jefferson te, John Adams te, America ni tu laitak i nuntak zia, a nuntak zia teng khempeuh tua hun pek pana sun manga gelkhol in, a mukhol a, a gelkhol thei mite tawh amah kithuah kha ahih ciang aman khialhna nei lo. Tua ahih cianga ei mi sungah zong pen hih tela dana thugen siamte nungzuihna tawh i minam le i gam dum sungah a kiatpih dinmun hi lo zaw a mate. Thugen siam le thugel siam hoihtak thopkhawm a mate. In American gam hih suahtakna ding galdo laitaka Henry te, thugen siam Patrick Henry le Thomas Jefferson te, John Adams te, George Washington te a kithuahkhop bang dana thugel siamte le thugen siamte kithuahkhop a i gam i lamkhop theih tak ciangin mipite zong tha a lawp banah i gelnate zong taksuah thei ding hi cih, tua khat zong i ngaihsut ding. A diakdiak ei mi sungah pen thugen siam kitam mahmah e. Thugen siam kitam mahmah in, thugel siamte i thugen zong pen zaknop kisa khol lo. Tua ahih ciangah a zaknop a zaw ahi thugen siamte i thungaihsut zia tungah i kingak luat tak ciang thugel siamte i muhzia pen khat veivei a nunglam tung thei e. In, thugen siamte in hong sep taktak ding thu pen bang hiam cih leh, thugel siamte i gelna pen mipite in bang cia dinpih ding hiam cih thugel siamte tawh hoihtaka kithumin a, tua thugel siamte i principle teltaka amau i thugen siamna hong zat theih tak ciangin i nam pen thahat dinga i kalsuanna zong taksuah ding hi cih tua zong i gen beh nuam hi. Thulu no lina pai leuleu in hi lehang, populist threat. Populist i cih tak ciang tuhun leitung pen populism in a tawsawn laitak leitung hi kici. In, gam makai a tamzaw, tua ciang party te a tamzaw in amau populism pen kidelh. Populism i cih tak ciangin popular tawh kinai i cih a popular kisa pah ci ni. In, popular cihna hi lo in populism i cih tak ciang ideology nam khat hi a. In, tu laitaka a omsa mi pawlte kile mi pawl khat peuhpeuh pen mipi i dinmun pan a gala musak in, tua tawh mipite hamsatna le mipite i thungaihsut zia pen amau in va det phei, va in front in tua tawh a mipite tanga a ding dana dinna tawh a mipite gal khat neihsak. Tua tawh amau pen mipi tanga a ding dan kineih in mipite deih thu genkhia, tua tawh metang zonna, makai sepna pen populism kici ahi ve. In, hih zong pen a leitung bup ah a kizat bangmah ei mi sungah nak kitamzat lua. In, hih populism pen bang tawh kimu thei phadeuh hiam cih leh, minam khat hi napi, ahih kei leh tualsung khat a tengkhawm hi napi hangin ei cih leh amau, us them cih pen deihtaka khen lian, nam nih a khen lian. In, hih populism hong zangte in us a cihte tanga ding in them a cih, amau i cihte pen gala i muh dinga vaihawm. In, ei zak nop ding kammalte zang, tua khit tak ciang ei tel nop ding kammalte zang. In, a poi mahmah a gamvai, minam vai cih pen thutom gen ziau le a tel ol dia gen ziau tawh a pen a kicing thu hi ngiat lo. Nak thuthuk lua, nak nawngkai lua, kikan zihziah. Tua banah nak sau lua. Minam khat pen minam hihna tawh hoihtaka kalsuan ding i cih tak ciang tuni gen in zing ciang a piang hi peuhmah lo. In, a kum 10 a sim a zekai om, a kum 100 a sim a zekai om. In, USA mahmah tawh genteh lehang pen Thomas Jefferson te, Washington te, John Adams te in American pen hih dinmun ah khangto ding hi cih a muh zenzen hang amau hun laitakah pen leitung bup a dep zo ding zah dongah a thahat ding gam khat amau i nuntak sungah va mu peuhmah lo. Ahi hang a tusawn a tasawn khang tu zawh kum 200 tak ciang leitungah a thahat pen dinmun hi ding cih pen a gelna sung uh kihel e. Tuate pen a simple mahmah, a telol mahmah kammal tawh va gen ziau in hi lehang pen a kimu zo ding hi lo. A hun mahmah sau e. Ahi hang hih populism te in ah a telol kammal tawh gen ziau, mipi in zong tel ziau, zaknop sa ziau. In tua pen a poi mahmah gunam khat. I minam sungah zong pen ei sung teng kithutuak nanga pen midang khat va gal bawl, gal khat. Hihte in zawngsak hi, hihte pen i gal hi va ci in. Tua tawh ei i kithutuak kei leh, hihte in ah, ei pen zawngsak ding hi cih tawh kithutuak nang i zon tak cianga pen tua i gen thute i meima khat om e. Ei le ei kithutuak ding pen ei le ei in ah i bilh ding hi ziau e, i lamto ding hi in, midangte galbawl sese kul lo. Tua i galbawlte pen a taktakin i gal na hi kei zenzen leh, ahih kei leh i gal ahi lo hong kilat ni-a pen, tua thu pen nak lauhuai lua, makaite pen, mipi muan nawn lo leh i minam mahmah zong mi lakah din ding a kilawm lo, a maizumhuai dinmun kitung kha thei ding. Tua hi cianga a lauhuai mahmah hi populist, ahih kei leh populism threat, populism, mipi deihdana makaih ziau ci ding maw, mipi deihdana, thubul let khela mate, thubul let zanga tua tawh a kimakaihna, ahih kei leh tua tawh a kikaihkhopna pen a lauhuai mahmah thangpi khat hi, guampi khat hi maw, a kisikkhial thei ding guampi khat hi cih zong tua zong gen nuam hang. Ina tua hi tak cianga hih khempeuh a ding i et tak ciang i minam le i gam i kalsuanna pragmatic approach i ci ahi mate in, taksuah nading lam, taksuah nading kalsuanna tawh i kalsuan ngiat ding kisam ding. In i hihna taktak i zon kul ding. I minam sungah bang teng piang hiam? I minam i nungthu bang hiam? Tulaitak i minam i dinmun bang hiam? I minam sungah om mimalte i lunggulh zia le amaute i lungsim puak bang hiam cihte en kik a, tua tawh mailam i kalsuanna bang teng piang thei takpi ding a, bang teng piang thei lo ding hiam? A hi thei ding le hi thei lo dingte khempeuh, pragmatic approach mate hi lettuih ciahtak practice ah a hi thei ding, a hi thei lo ding khen a, tua tawh i kalsuan zia ding, kalkhat khit kalkhat i teel ding, i geel ding. Tua geelna khempeuh zong thugen siamte in a mipi tel thei dia hong gensak ding. Geelna om lopi a, gensiamna, geelsiamna om lopi a gensiamna ciang pen nak lauhuai lua. Geelsiamna tawh kikop, gensiamna tawh kithuah khawm a mate, tua tawh i kalsuan khop ding. Tuate thupi ding hi cih hi. Pu Thomas, i hun a om lai hia? Om lai hi nai lang. Ok, ok. Tua hileh, paito suak lai ni maw? Thulu thumna pai in hi lehang, democracy le federal vai. Zomite na democracy le federal pen bang cia ngaihsun kha i hiam? In democracy cih lian na ciang ko bel, nidang kei bang nidang ka khangno hun a ka ngaihsunna pen, hih Kawlpi le Zogam ci ni maw, hih Zomite i tamna mun teng khempeuh in Kawlpi kuam, Zogam kuam pan a, pusuak lo a, tua san teng a chichah ding, tua sungah Zomi mipi tawh nungta khawm ding cih pen ka ngaihsut hi na. Tua bangma, hih gamvai khuahun sia hong tun ma teng bang hi le pen hanciam a ka sep theih penpen pen khuatate ah, khuata ah, khua tuamtuam ah va hawh kawikawi in ah, tentan thusinna va pia mate, thusinna va kipia kawikawi. Tua sungah democracy a kihel hun om ei, indigenous people right, tualsuak minamte i pianken hamphatna kihel hun om ei, federal vai kihel hun om ei. In kei a bel, kei pen Pinyashian scholar hi lo ka hih cianga, in tualmi a uk khat ka hihna tawh, a thubulpite bek gen in, thubulpite mipi in bang cia tel thei ding hiam cih lam a hanciam a, tua a va gen pawl bek ka hih cianga, kei a pen tiuli a sangpipi hi lo, a bul theithei dinga, a ngaihsun pawl ka hihna tawh tampi tak bel, a sang lamah thu tampi tak om ding, tua khempeuh zong ken tel keng. A hiang democracy i cih liana ahih leh a thubul en leng mate, bang hang democracy kideih hiam? Democracy i cih in bang pia hiam cih i et tak cianga, Democracy i cih in ah a masa suahtakna pia, a nihna tan kikimna pia. Hih suahtakna le tan kikimna teng khempeuh pen hoih taka a letkipsak mate, a letkipsak leh tua teng khempeuh a mah khansak ci ni in thukhun i thuneihna tawh ki-ukna. In right of freedom, equality, rule of law. Hih thu thum tungah a kinga hi in ah, ei me piakte bangte cih pen a masa hi lo zaw. In hih thu thum teng khempeuh ngah theih nang in ah, democracy pen a hoih penpen kalsuan zia hi cih tawh democracy pen a kilen ahih tak ciang a, democracy i et tak ciang, i zon tak ciang Zomite in ah hih a kizang system, ahih kei leh a kizang policy sungah suahtakna bangzah, tan kikimna bangzah, tua leh thukhun in bangzah tak ciang a thu nei takpi hiam cih hih thu thum tawh en masa limlim lehang, i et dan le i muh dan pen nidang tawh kibang lo dia kikhen thei ding hi cih tua pen a tomin gen nuam hang. Tua leh federalism, federalism i cih tak ciang a zong pen a awlin gen lehang, kumpi pen dawl thum a kikhen cihna hi ziau ahi ve. In US bang hi leh county government kici maw, county committee kici maw, ken bel thei lo, local government pen kizang lo in county cih khat kizang zaw hi ci ngel in. Ahi hang awl pen gen lehang pen federal government om ding, state government om ding, local government om ding. Hih government thum om ding in, democracy i cih tak ciang gam kalsuan zia ding lampi hi a, in federal i cih tak ciang a gam bang cia lam ding hiam, a kilam zia ding mate. A kilam zia le a kalsuan zia, a nasep zia le a kilam zia cih tua thu nih a kikhenna i theih ding kisam a. In a sau in gen lehang sau lo ding ahih ciang, tom gen in hi lehang, federal kilim gen, democracy kilim gen. Ahi hang federal tawh hong tonkhawm ding ahi local government, state government pen kimu ta. Federal government ahih kei leh union government zong kimu ta. Ahi hang tuna khangthakte in i muh nai loh pen bang hiam cih leh local government pen kimu nai lo. In hia Sia Thomas ten bel amau local government tawh kinaih pian ahi mate, elected ahi loh hang local government tawh kinaih pian ahi, myone council, township council te pawl bel masala hun ah lap kha ven cin maw. In tua ciang a bel parliament hun a lap ten bel circle chairman cih khong bang khong lap kha ven cin. In tuna ko khangte pawl lian bangin tua khempeuh kimu kha lo, local government cih pen kimu kha lo. Tua hi leh hun sau ah federal tawh i gam, Kawlgam kilam takpi ding hi leh local government unit khat pen koi bang dan a kilam ding a, tua sungah en bangci kalsuan ding hi i hiam? Tua ding a Zomite kiginna pen ka et tak ciang a pen khauh zo sa nai lo e. Kawlgam sunga om minam tuamtuamte, Chin State sunga om minam tuamtuamte le kipawlna tuamtuamte in hih local government cih pen tua ding deihtak le khauhtaka kigingin tua dinga thu kikupna tuamtuam nei ziahziah khin ta. Ahi hang Tedim kam ahih kei leh Zopau tawh hih thu deihtak kigen a kikupna le tua ding gelkholhna, kiginkholhna pen khauhtak a om takpi mah hiam cih pen kei bang telcian pha lo ka hih ciang a ka dipkuah kei maw? Tua pen thu thumna gen nuam ing. Thu lina ah bottom up tawh minam kilamna. In tun ei pen a tunglam bekbek pana hong pai pian, mipil tua in tua thu ci hi, hi lianlian. Tua ciang a minam dangte, minampite hih dan a gamta hi ci a pai in ah. Tua ciang dena thulu masa tawh en kik in hi lehang, in Zomi i cih pen bang hang om thei hiam cih leh Zogam a om man hi. Tua hi ciang a pen Zomi i cih pen minam khat, gam khat a om theih nang a, a kisam thute sungah leitang, ngeina, tua ciang a mihing mate, territory, population, in hih thu nih en masa, in thu li sung pan thu nih en masa in hi lehang pen territory le population pen i etkhok tak ciang tua teng a kiton lian pen i Zogam sunga om Zomite hi mawk ahi ve. Tua hi ciang a i minam hihna kalkhat peuh i suan ding tak ciang i et masak ding pen minam i hih theih nang a, tuni ciang dong Zogam ah a na teng, Zogam cih a na omsak ahi, Zogam sunga teng Zomite pen a bulphuh ah i et khak loh ding pen nak lauhuai lua. In tua pen top down le bottom up kici ahi, kilamzia nam nih kawmkal ah tuhun tak ciang mi khempeuh pen bottom up a pai. Tu hi leh Zomite i bottom pen bang hi ding hiam? Zomite i bottom ding pen khatvei i zon phat kul ding. A taktak i minam sungah bottom up cih culture peuhmah pen nungta zo nai lo maw? In a diakdiak kei bang sia thupite in thu a gen tak cianga pen lamdang ka sak mahmah thu om e. Tua minamte pen, tua kipawlna pen tua dana kalsuan in a picing mahmah in amau tua dana hi hi. Ei tak cia bel tua dan om lo in tua dan hi in, tua dan hi in. I hoih lohna kilim gen e. Midangte hoihna kilim muh mahmah e. In midangte hoihna i pi muh bangma, i pi muh hang a langkhat pan tuni-a om leitungah ei pen minam khatah i cian theih nang, extinct, miu tung lo a mate, beimang lo a minam khatah i din theih nanga pen ei ngeina le ei leitang i nuntak khuasak ziate in tuni ciang dong eite pen mihing khat ahi dinga, minam khat ahi dinga hong koih ahi ve. In tua i cianga a mi tawm mahmah a hiang minam khatah ding zo cih i a lamdanna khat pen a tua mah om ding. Leitunga mi tampi takte le khat le khat kidona, gal le sa tampi tak kawmkalah minam khatah i nuntak theihna, i pian theihna, i om theihna, i neu hang i om theihna a hang om ahih cianga tua pen thupi lo hi i cih khak a hileh minampite zong tuni nungta, ei zong tuni nungta, a nungta tektek lakah ei pen thanem mahmah a hiang nungta thei. Tua hileh i hihna pen bang hi ding hiam? Tua ciang minampite i kalsuanna ei pen a mimal mahmah tam thei lo i cia tuate tawh i kiban lohna tampi tak om ding. A hiang ei hihna sungah pen amau minampite ahi lote i neih a lamdang mahmah zia le tong tampi tak om ding hi cih pen kei pom zia hi ve. Kilamdanna a tuam pian i hih zia i pian ziate in hihte pen en pak le hang i muh khak zong om dinga, i et tawh a kimu lo hoihtaka kalkhia i zonkhiat tak ciang, research i bawl tak ciang i muh pan ding thu tampi tak om ding. Tuate khempeuh i kanphat ding kisam. Midangte i hihna etpi kul lo, ei hihna hoihtak zonphat ding. Tua pen thupi masa zaw hi cih pen thulung masana gen nuam ing. Tua hileh Zomite i a bul lam ahi bottom a bang teng om ding hiam? In Zomite a sungah a lamdang mahmah thu khat om ahi ve. In kei bang hileh pen Lai, ka khua Laibung, Laibung ka hih cianga, no bang mi kici le Khuano mi ka cih kul e. Khuano mi ka hiang ka beh tak cianga pen naulak hi leuleu. Tua hileh ka sisan pen naulak sisan. A hiang Khuano mi, Khuano mi i cih sungah kei tawh kigente hileh Khuano mi i cih sungah pen naulak bek hi lo e. Behnak tam lua, sisan namkim om e. Miu banga le genealogy a za in hileh sisan namkim om. A hiang naulak i cihte bek pen Khuano mi hi lo leuleu. In ka behte pen Dim lakah zong om ei, Teizang lakah zong om ei, Tedim lakah zong om ei. Hih a kikhen tuamtuamte lakah tuna mi i cihte lakah naulak pen a veka om ngai phial e. Sihzang sung na lengah om e, naulak beh. Tua hileh ka minam pen naulak tawh kinai zaw ding maw, Khuano ka hihna tawh kinai zaw ding? Thu nih om maw? A hiang tua khempeuh pen ei pi tha chet midangte tawh kibang lo. Kei pen Khuano mi, tua ciang Zomi, ka miuzu, kei ka beh tak ciangah pen naulak hi leuleu. Tua ciangah pen Khuano ka hihna pen minam hi ci ning ci leng pen ka beh teng koi a koih leuleu ding. Tua ciang i hihna sungah dual ci ding maw? In a kitonkhawm thu mate, a kitonkhawm thu, a kikhen thei lo, Zomite a kikhen thei lo i zia i tongte sungah i awkaih le i beh cihte kihel e. Pawlkhat tenah awkaih uangsak lua, i minam in awkaih uangsak lua hi. I minam sungah beh le phung pai a kilim pai lua hi kici. A hiang tuate pen uang nuam le a uang thei ding thu bang hang, a om takpi le ahi thu ahih ciangah a sihte ya mate, a sihte ya i et tak ciang tuate pen a om takpi. Tua ahih ciangah hih given, tensia mathematic theory tawh in en le hang pen given cih om ahi ve. Khat peuhpeuh proof i bawl ding tak ciang, teti i piah ding tak ciang given cih om. Tua ciang theory cih om, tua ciang proof cih om mate. Theory le given, theory pen om khin. A hianga pen en i zon loh pen bang hiam cih leh given. Ei sungah a om khinsa i hihna a thute pen en zong lo in tuate pen nusia sawm khat hei e khat veivei. In tun awkaih bang peuhmah pen nusia dingin a Zomi ah khat a diang ding i cih hang kidiang zo peuhmah, kiding zo peuhmah lo ding. In i vaihawm dan i siam kei leh bang hang hiam cih leh minam tawh kisai kipawlna, ahih kei leh thu kigenna ah i vek a Zomi hi hang, Zomi a ding ding hi hang i cih zenzen hang in ken pen zui kau puai election thum vei Khamtung gamah a ngei pan, a nai penpen pan va en kha e. In tua i sung i et tak ciang election i zawh nangah i zat kammalte le i zat strategy te en le hang hih awkaih dungzui a a kibilh kalsuan zia tampi tak na om e. In minam vai gen tak ciang khat i cih hang election hong tun sima tua teng khempeuh khen kik den ding. Election hong khen khit tak ciang tua teng i gawm kik nop hanga pen en zan ma zan nia i khen pen tuni i gawm nop hang baih lo ding. Tua i cia hih kawmkal ah Pi Tha Chet given le realistic mate tulaitakah ahi le hong kipia ei hihna taktak pen zonga tua i tung pana pen vaihawmna i bawl ding kisam. Hih pen a tawtawngah kheng lianga om Zomite i pianzia hi mawk hi. Ngaihsut huai mahmah. In hih tungah hihte pen i melh nop hang zong kimelh thei lo ding. In hih minam makaite bel ci keng, politician ten pen hihte pen a om khinsa i cia hihte tungah zang den ding e. Hong zat veve ding pen minam makaite in zong i minam i bilhna i lamna hihte pen a muibun ding le tuate khempeuh pen hihte tawh kinga a i minam i lam theih nanga pen bangci vaihawm ding hiam? Manage, siman khankhuai mate bangci siman ding, bangci manage ding hiam? In hihte pen phiat ding zong hi lo, nusiat ding zong hi lo, vaihawm ding, vaihawm ding thute hi lo ding hiam cih khat zong ka thusun nop thu khat hi. In tua tak ciangah ei mite in pen nung zong pen IZPC ka gen samsam in mipilte aw ngaih ding hi lo a, mipite aw ngaih ding hi cin tom lua i cianga zakdah huai pian e, mipil teng bang a kisuan khak ding uh lau maw? In cihnopna mipilte aw ngaih ding, ngaih ding hi lo hi a ci hi peuhmah lo a. In i mipilte in ah minam vai hong kalsuan ding tak cianga amau i pilna teng khempeuh hong zat ma, hong zat masak ding pen bang hi ding hiam cih leh mipite i aw ngaihsak ding. Mipite aw hi dan hi ei tak ciangin ah ei mipilte in ah hih bang danin i dinpih ding kisam hi cih kalsuan zia tawh hong hih ding kisam. In mipite i aw hong kihel tak ciang minam kalsuanna ah mipite zong inntek ding e. Mipilte i thumuh zia bek hong kihel tak ciang minam kalsuanna pen mipilte i kihelna suak e. Mipite kihelna suak nawn lo. Tua ciang mipilte in hong sep ding thu pen bang hiam cih leh mipi pen minam kalsuanna kihel hi cih theih nanga mipite i aw hong ngaihsak ding le mipite i aw pen minam kalsuan nading sung hong helsak ding pen kisam. Ahi bualbual lua hiam bel thei khangin maw? In cih thu hi. In tua tawh thulu lina a tomkim ciming gen nuam hang. Tun makai le mipi. Makai le mipi kikal zong pen i minam a dinga nak kibuai lua. In ken bel makai ka sep ngeina pen koi san teng hiam cih leh siamsin sung hi in ah, siamsin kimakaih pen, siamsin makai sep pen laklawh mahmah. Bang hang hiam cih leh kum khat sung bek kisem lian hi in ah. In mi thak, sang naupang thak lut, siamsin a thak hong lut. Tua ciang a lui pawlkhat a khangham thutel teng khempeuh sang man lian. Tua cianga makai kilaih ei cianga member, active member zong pen kilaih lian mawk, ei tawh active member khawm ding pen en a tuama zon kul in, nasep gol i sep sawm ahih leh, ahih kei leh nasep khat peuhpeuh i sep sawm ahih leh member sunga om mipite pen a tawntunga mai et den kul. Amau i maipha, makaite i maipha peuhmah kizong lo. In mipite i maipha i zon zawh kei ahih leh i nasep pen kilel ding hi lian ta. Sizungzi pen hanciam den. In organizing capacity pen i khat zawh mahmah kei ahih leh siamsin kimakaihna pen, ei makaih sung pen kithanem ding hi lian ta i cianga. In tua ciang a hun pen tom mahmah, kum khat sung bek hi ziau ci ni. In a hiang a dang minam sung kimakaihnate i et tak cianga pen a hun sau in mipi pen mai et luat kul lo dinmun a kiom e. In tua i cianga i makaite pen a mai a pai vauvau in i mipi pen a nung a cian kha thei. A hang tua i cih tak ciangah pen mipi i aw ngai ding, mipi tawh nungta khawm ding, mipi tawh kiton khawm den ding maw ci le hang. Hi peuhmah lo, i dinna le i kalsuanna pen mipi pen a tawntungah pawlzot det ding kisam napi, i ngaihsutna le i gelnate pen a tawntungah a madawk den ding, a mai-ah tai den ding kisam leuleu e. In, hih tengah thugentehna khat in gen le hang, Doctor Kam Cin Dal. Amah pen myone ciama hi a, bang tavuan nei hi ding hiam bel thei lo. In, 2010 kum kuang hong lui tak ciangah ka khuasung uh pana U Ham te i gen thu khat om ahi ve. In, 1800 khit deuh, 1980 khit deuh tak ciangah pen Tedim gam sungah party council te a sep thu khat pen bang hiam cih leh inn kimin dailen buk nei ding cih thu. Vok pia nawn lo ding maw. In, tua leh i vokten bang ne mawk ding hiam cih tawh khuata lamate pen nak buai lo mahmah, kuaman zui nuam lo. Tua laitakah pen Doctor Kam Cin Dal, Pu Zo Zam upa in a bang ci hiam cih leh, tu laitak na ut kei uh hang, tu zawh kum 10 kim, tu zawh kum 20 kim tak ciang na dailenna uh vok pia un cin kong sawl hang ut nawn het lo ngel ding hi veu teh ci ngaungau hi ci ahi ve. In, khuamite na tua pen bang ci gen hiam cih leh, in, Doctor Dan tua ci zen ci vaw cin omkhawl khawng kigen in, ciamnuih dan khatah kilan kinui halhal hi ci. In, 2010 ah amah kutai kuang lui ah hong pai kik tak ciang vok peuhmah pia om nawn lo, inn kim ah pen dailen buk om ta ci ni. In, tua san tengah makaite in i theih ding thu pen hun sau ah bang piang ding hiam cih i muh hang, tu laitakah a piang thu le tu laitakah i mipi dinmun le ei vision, ei thumuhna, thugelna kikala kigamlatna kuampi pen bangzah za hiam cih pen makai khat in i muh ding kisam. Doctor Dal in pen tua pen aman na mu e. In, makaihna cih sang ama i gelna le mipi kikala kigamlatna pen aman na mu. Hun khat tak ciang mipite i tun nang dinmun pen mu. A hiang tu laitakah pen hih thu pen kisam ahih ciang aman a sem bek hi na. Mipite i dinmun pen bang ciangah om hiam, hun khat tak ciang bang dinmun tung ding hiam cih pen muh kholsak. Tua bangmah i minam sungah kimakaihna, makaiten hun saupi a ding hong muhsak bangmah a mipite i dinmun zong hong muhsak ding kisam. In, tua pen i kimakaihna khat veivei kinusia kha thei maw. In, kimakaihna tawh kisai a bel tampi tak ka kigin kholh om hi napi, a vekin hih kei ni na, a tomzia in gen ni. A tawpna lamah thugukna maw, thugukna le a tawpna hi pah in ah, tua san tengah pen i minam i kalsuanna a lo thei lo a ngaihsut ding a kisam thu khat. Tua pen bang hiam cih leh, minam makaite, gamvai nasem naingan hi, politician naingan hi tamate, tua ciang kumpi nasem uliante, makaite, gamvai nasemte, tua ciangah uliante ci hiau na a tom pen ding hiam. Ka thulu piakna pen kumpi nasemte, gamvai nasemte le minam makaite cih hi a. In, hih teng khempeuh pen a langkhat ah biakna makai zong bel kihel hi napi, biakna makai ahih kei leh biakna lamate a tamzaw in pen kha lam tawh kisai a bulphuh tam ta ahih ciangah, in, minam tawh kisai ah i kaih ding tak ciang pawlkhat ana huai ci ni maw. In, minam lamah hong pai tak ciangah pen minam makai sawh kihel sawh vet uh ahih ciangah, in, tua lo pen biakna makaite pen biakna sung bekah a ding lian pawlkhat zong om ahih ciangah, tua hangah minam makai cih bek i lak hi na. In, biakna i gen tak ciang bel Kawl sungah zong pen amau a phungzite in ah gamvai ah panmun la lo napi, gamvai i thu le late ah amau i thuzawhna a gol bangmah a, Zomi sungah zong pen pastor-te in ah minam vai le minam i gamvai ah a thuzawhna a gol mahmah veve. Tua bel Kawlte le Zomite kibanna sua tua khat bel om khikhe maw. In, uliante le gamvai nasemte le minam makaite cihna sungah, in, kei ka dipkuat mahmah thu hi a, Kawlgam suahtakna i lak khit lian tak ciang Kawlgam sungah gamvai buaina a tamzaw i et tak ciang, in, takhen ohsu om, u ohsu om, bu ohsu om e. Bu ohsu i cih pen Zebo Tong Ciaih pana a kipan ahi galkap ohsu. Takhen i cih pen hiam tawi ngei lo. A hiang thong ta, thong kia ngekngek, thong sungah om, sandah piah zel, minam makaih zel, naingan hi tama ohsu. Takhen nuh cih dan mate, u nuhte pawl. Tua tak ciangah pen u kici in ah amau kumpi nasemte pen u kitat lianlian ahi ve. Tun Kawlgam sungah kumpi nasem khat na sep a ahih leh tangval lai na hiang u cia na min kilo lian ding. Tua bangma U Ohsu om maw. In U Ohsu i cih sung pana pen nuncia i mu sem ngei aw, a duan huan sem ngei aw, tua khempeuh om. Hih ohsu thum teng pen Kawlgam suahtakna a lak khit tak ciang kilem zo nawn lo, kilem thei lo. Amau tek galkapte zong a ko nuntakna pia a, gam a ding, gam suahtakna a semte hi ung ci, amau hihna kisak theihpih. Naingan yi tamate zong pen ko i thu vaihawm tawh Kawlgam in suahtakna a la hi cin, takhen ohsu mate. Naingan yi tama ohsu in zong amau i vaihawm siamna le vaihawm zawhna, mipi tawh din zawhna thau pen kisialhpih. A langkhat pan no galkapte le naingan yi tamate in bangbang na gen uh hang ko huanthan bureaucrat sunga om mate in ulian thu vaihawm zia a siam, thugel zia a siam ko uliante om kei le hong pen hih Kawlgam peuhmah pen a piang thei ding hi lo, ko i gel theihna, gel siamna, ka sim ciatciat uh thu le late pen a thupi pen hi ci lian mawk. In hih teng khempeuh in pen coordination bawl a, khat le khat kikumkhawm diamdiam a Kawlgam kalsuanpih sanga pen amau i nasiatna le amau i siamna tek masuatna, masakna tawh Kawlgam taipih lian e. Tua in bang piangsak hiam cih leh Kawlgam pen a hoih lam sang a sia lamah hong tunpih zawk bek tham loh, tuna i dinmun ciang hong tun nanga pen a kitawng masa ohsu thum a ki-et tak ciang hih thum a kimu hi cih sawngpa khat article khat sim ngei kai ve. Tua bangmah ei mi sung i et tak ciang kumpi uliante bang peuhmah pen, kumpi sunga uliante bang peuhmah pen galkap tawh liak, ahih kei leh kumpi tawh liak, uliante tawh liak hi na, amau sawl bang mang hin bangmah idea nei lo ci pong mawk e. In tunai lam tak ciang ka sang kahpih ka lawm ka gualte ulian mangpi a hong om tak uh ciang tua ulian mangpi a suak nanga a sim uh laite, a sin uh laite, a phi ciatciat uh laivuan tampite, tua kidong thu le late, a kah uh tentante nak tawm loh hamsapi taka tua mun a tung uh. Hanciam lo peuhmah a kitung lo, kan lo sin lo peuhmah a kitung lo. Tua hi ciangah amau zong pen i minam ading vaihawmna sungah awlmawh lo a i om ahih leh resource khat, a phung khat pen a phuk khial kisuak ding hi. Tua bangmah naingan yi ohsu ahi gamvai nasemte zong pen i minam i khuampi khat mah kilamna, i minam i maban a dingah kilamna khuampi khat mah ngaihsutna i let ding kisam. Amaute in ah kumpi sung uliante i sep theih loh thu le la tawh nawk ding, mipi tha tawh nawk ding namte amau hong nawk ding. Lotdaw suak gen ding maw, a kei sandahpi a gen ding maw, cihte pen gamvai nasemte i maban. Tua teng khempeuh pen kumpi nasemte in ah thu lamtawn a kumpi sung pan hong luan theih nang hih bang dan cih lam hong lah nang pen zong amau i maban nusiat theih om lo. Minam makaite in zong minam kimakaihna sungah pen ei, hihte koi bang dan a zek ding zang ding hiam cih hong et ding uh leh i minam i hihna teng khempeuh hong et ding. No gamvai na uk mahmah uh hangah pen gamvai bek mah a uk hin minam vai pen kinhiau kei uh teh cia minam, gamvai ukte va mawhsak lo a, i minam a dingah hih gamvai nasemte zong kisam hi. Gamvai nasemte zong pen gamvai ah mite tungah i tuan theih nangin minam makaite i dinpihna le tawsawnna kisam hi. Kumpi uliante in zong i minam a dingin ah gamvai nasemte le minam makaite hong suat thu le late pen kei dinmun pan ka sep zawh ding kisam hi cia. Tua teng khempeuh kitelsiam tak le kizom kim takah a dingkhawm minam i hih ding. Tua pen thugukna ka lunggulhna ka phulakna sungah na hel ing cih hi in ah, dena i thulu mate, i thulupi khit tak ciangin ah thulu guk tawh hun thak Zomite kalsuan zia ding etkholhna sungah in kei i IZPC a ka sun sawm mate, thulu neu guk le thulu ke nengneng teng khempeuh a tom kim cing in ah tuni ken hong sutkhia suak ning ei Pu Thomas, lungdam mahmah ei. Ai, lungdam ei zong sang na pen a hiah mi tampi in zong phattuampih dingin lamen ning in ah hiah Pu Zam Thuam in ah ama lai-atte IZPC a hong puakte zong a deih i om le amah tawh na kizom un la, kei kiang pan zong hong zasak le cin hong tun theih na dingin ah vaihawm ni in ah, mailam ah zong hih ZIUSA in ah a beisa hun ah scholar te le mipil misiamte hih bangin ah PAC panin ah thugensakna mipi tungah hopsatsakna i neih mah bangin ah mailam ah zong hong zom to ding a, khangthak hih bangin ah lai-at siamte ahi zongin ah IZPC a hong pai, zinmang dingah a kisam ZIUSA a sapte khat khit khat zong a hun amau hong kipiak zawh nak leh tua bangin ah kuamah deidan lo in ah, ZIUSA i cih pen minam kipawlna hi a, tua ciangin ah social service a len hi a, genvai nopna dahna a len ahih tak ciangin ah kuamah party ahi zongin ah hiamtawi cih bang kuamah guptuam paihtuam kinei lo a, hih bangin ah i minam i phattuampih ding, mipi i phattuampih ding, khanghamte, scholar-te, mipil misiamte kisam a bang hih bang khangthak, Kawl lakah a kihel, laitan sang a kah ngiatngiatte zong lai lam a uk hih banga news lam reporter lam a sem a, Kawl lai Kawl pau nal taka Kawlte zah a Kawl lakah kihel a ahihte zong mun kipia ding hi. ZIUSA in ah mailamah a sau vei lo in ah Zogam ah zavom tang in ah zavom bek tawh sum kingah thei lo in ah a zawngtah zong a hau khinsate zong na Tuithang panin ah hun a lem leh lai a hat leh tuate zong hong kihawmkhia ding a, tua khit tak ciangin ah i Zo tual lai vaite cih bai zong IZPC a thu kicing tak a kisut man lote damdam in ah hih mun pan a hun i ngah sial in ah hong kipulak khia ding hi. Tua ahih tak ciangin ah ZIUSA in ah i tin mun ahih leh kuamah guptuam paihtuam beh le phung a kipan, awkaih a kipan kideidan nam lo, party le hiamtawi a tuamtuamte guptuam paihtuam kinei lo in ah Zomite ading a nungta kipawlna ahihna tawh kizungzui in ah tua ban mang kinawk ding a thupi in ah zan nitak kong gen mah bangin ah a sau vei lo a i neih ding September first week ah Zomi khawmpi ading ah fundraising te local tuamtuam le gamdang Kawlgam ahi zong Malaysia hong kizuak tak ciang na leisak un la, a lei bek hi lo in ah a bu a bu in na zuaksak un la, tua teng ah a thupi tak le kum dangte sang ah thupi zaw in ah nitak thum kibawl a, Zo ngeina lam tui hel lohte zong kihel ding. Tua ciang body builder ten zong Kawlpau in ah kaya bala mawngte zong nasia takin ah kigingta uh in ah, a hoih nono, item hoih nono le kimawlnate thupi tak kibawl ahih tak ciangin ah, hih live hong en kha Zomi ZIUSA sungah om ten zong, i local Zomi Innkuan makaite in ah i fundraising adingin ah lucky draw te hong zuak tak ciang na leisak un. Tua khit tak ciangin ah bek tham lo in ah hih ZIUSA panin ah IZPC a pianzawh nadingin ah huhna hong pia pawlpi, saptuam pawlpi tuamtuam le mimal mihaute hong kihel khempeuh 10,000 val tham hong huh khempeuhte tungah hih mun panin zong ZIUSA Board of Director te tangin ah lungdam hong ko ing. Pu Zam Thawm zong mailamah na pil na siamna le na tuahkhak thute hong hawm zel in, nang bangmah in ah khangnote zong hih bangin ah khanghamte hun i piak mah bangin ah ZIUSA khangno khangthakte zong, no nuai a generation te zong hih mun panin ah hong welcome ung cih leh, tua khit tak ciangin ah hih mun panin ah thu manpha tuamtuam hong kihawmkhia lai ding a, kuamah kideidan lo in ah hih bangin ah hong kihanciam toto ding, hong kisem toto ding hi. In ah i minam sungah mipite phattuam nadingin ah kimaingat ding a, hanciam takin hong kisem ding hi. ZIUSA in ah mailamah kilem nadingte zong tua ciangin ah tuni tak in ah Pu Zam Thawm tungtawn i zak ahih leh, thugen siamte le thugel siamte hong kithuah kei leh i minam sungah buaina om thei ding hi. Tua hi ciangin ah thugen siamte a i ngaih mah bangin ah thugel siamte in zong, ei mipite in zong thugen siamte le thugel siamte hong kithuah theih nading uh le amaute in hong gelkhop theih nading cih ahi zongin ah, tua ciangin ah pilna siamna laitan kumpi nasemte, ulian a ngahte, mun khat peuhpeuh ah, department khat peuhpeuh ah, bang hun bang hunin a kingahte van panin ah kia a kipia hi lo a, tanlang panin ah sangkah ciatciat in ah a kisim, a sim laivuanna, ze-etna, sinna, testna tampi tak a zawh tak ciangin ah galkap khut sung ta le masala khut sung ahi zongin ah, democracy sung ahi zongin ah, bang hun bang hun ah Pasian van pan ah a kiat a ulian mipi cing le hih bangin ah mi thupi a suak kuamah om lo, biakna lam hi le, leitung lam hi le. Tua ciangin ah tuni tak Pu Zam Thawm i hong hopkhiat message lak panin zong bangbang hi leh Zomite in ah IZPC a kisin mah lai pilna education pen thupi sak in ah private sang zong tampi tak om mah bangin ah tuate ah thupi sak in ah Kawl kumpi i hong sin ding a hong piak laite bek tham lo in ah private sang ah gam tuamtuam ah om, te union dan i ci diam curriculum a hoihte la in ah private sangte zong tha pia in ah sang mah ah kah tangtang le tuni in ah tan li a ong bek hi lo in ah, tan giat kumpi laivuan a zo bek hi lo in ah, tan 10 kumpi laivuan a zo bek hi lo in ah, Kawlgam ah a tawm pen BA ciang bang ngah tek hi leng tu laitak a i kikokkonate, mipilte, i uliante, i mi masate a koko teng a kiko ngam nawn lo ding hi tak ciangin ah tuni tak in ah Pu Zam Thuam tung panin i ngah message te hi leh a tom cingin ah thugen siam Zomi sungah kitam mahmah a, a gel siam dingte tawh a kithuah ding uh kisam lai bek hi cih khat leh tua ciangin ah hih bangin ah pilna siamna khat peuhpeuh mun khat peuhpeuh i ngah nadingin ah kal lang panin ah master dong PhD dong ahi zongin ah ahih keh a tawm pen ah Kawl kum i omna kum, gamte i theihpih bachelor BA ahi zong BSc ahi zong hiah i thugen Pu Zam Thuam bang zong Bachelor of Technology a na kah khat ahi mah bangin ah tua ciang bek khat kah leng tu laitakin ah online a i kikokonate le i ki-up mawhmawhnate om lo ding a i ki-etdan nuam mahmah ding ciangin ah, pilna lamah education lam zong hanciam nading tuni tak i message sak ni in ah hong en khempeuh tua nakpi takin lungdam, mailamah hih bang thu thupha i zak thei det nadingin ah ZIUSA in ah Political Affair Committee pan ahi zong Peace pan ahi zongin ah Public Relationship pan hong hanciam lai ding hi ung. Khut kilen in ah, Zomi Innkuan maban tiah mapang khawm ni cih tua teng tawh tuni tak live a khum hi ni. Pu Zam Thuam nakpi takin lungdam ei maw, Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Kei zong lungdam ei. Tha kipia kim ciat ni ei. I omna tek ah Topa'n ompih hen aw le.